Seher. Abla yorma kendini. Bak ben buradayım. Babam Abla yorma kendini. haklıydı Seher. Abla. Şimdi bunları konuşmayalım. Sonra konuşuruz, olur mu? Abla kardeş el ele çıkarız babamın karşısına. Yusuf'u da alırız hep yanımıza. Üçümüzü birden karşısında görünce baba... Seher. Söyle abla. Yusuf. Yusuf sana emanet. O konakta. Onları bırakma yavrum. Abla. Abla. Müsaade edin lütfen. Müsaade edin. Acele edin, acele edin. Abla. Merhaba, ben Seher. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.